Ti Masakbayan. Ta papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay ngay, Salani? Kasla saanka met a naragsak a nangaklon iti panagayatko? Naragsakak, Marshall. Ngem saan latta a maikkat iti kaunggak ti panagdandanagko. Ania ti pagdandanagam? Amangan ngamin no maammuan ni nanangko. Sigurado nga ungtannak daydiay. Dika madanagan, Salani. Dinanto maammuan ti maipapan iti relasionta. Siguradoka? Wen, agtalekka kadi kaniak? Ngem, kasano no agsikogak? Sika talaga. Ay-ayatenka. Ngem dina kayat a sawen a gapu ta agayan-ayattan ket agsikogkan a dagus. Dakkel ti respetok kenka. Agyamanak unay no kasta, Marshall. Agyamanak unay. Edgar, rumbeng laeng nga agalistoka. Mapmapanan ti aldaw, ngem awan metten ti maawisyo a mainayon kadatayo. Ar-aramidenmi met amin a kabaelanmi, Pangulo. Ngem talaga a narigat ti agawis iti mainayon kadatayo. Diak kayat dayta a panagrasrasonmo, Edgar. Kas iti imbagak, agalistoka, aramidem amin a kabaelam. Pangulo. Rugrugi pay laeng dayta. Isu a nasken a maruamkan. Ta bayat a bumaybayag ken dumakdakkel ti grupotayo, umad-adu met ti responsibilidadtayo. Isu a saan a mabalin nga agpataypataykayo. Pangulo. Diak kayat ti puro sao laeng. Aggunaykayo. Ta inton makompleto ti grupotayo, maipatungpaltayo metten ti misiontayo. Apay kadi, Edgar? Kasla nauneg unay ti pampanunotem. Ay. Kinarkarona ketdin. Kasano? Ket mapilpilayan ti grupotayo, Mirna. Kasano a kunam a mapilpilayan? Kitam man ngamin. Manotayo laeng a miembro. Kurangtayo a talaga. Dimon pagparikutan dayta, Edgar. Addanto latta mainayon. Dika ngamin agapura, a. Kaanonto ngay? Dika ngamin agapura. Addanto ti aldaw nga adda ti mainayon kadatayo. Inut-inut ngamin, a. Dika agapura, kunak manen. Kasanon, no adu manen ti sao ni Pangulo? Ammom metten ti ugali ni Pangulo. Isu a dimon ikankano. Ti napateg, dimo tubngaren dagiti pagalagadan iti grupotayo. Mirna. Saan a bale, Edgar. Grupotayo. Isu nga agtitinnulongtayo. Kasla ita laeng a makitak dayta a lalaki, a, Olive. Asino ti dakdakamatem? Dayta man linabsanta a lalaki. Transferee ngata? Wen nga agpayso, nia? Amangan met no transferee nga agpayso. Wen siguro. Ay na. Nagtaer, bes. Ha? Sika talaga, Shalani. Ipulongka ken ni Marshall. Ala ni daytoy. Apay nga ipulongnak ngay? Awan met ti madi a naisawangko, a. Joke laeng, Shalani. Danagmon aya. Dika agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sika ti akimbasol. Ay na, in love ka talaga, ania. Ulitek manen, awan ti pagdanagam, gapu ta awan ti maidanon kenkuana. Anakko, kumusta metten ti panagadalmo? Nasayaat latta met, Nanang. Ay, nasayaat ngarud no kasta, anakko. Igaedmo ti panagadalmo. Gapu ta para met la kenka ti amin. Wen, Nanang. Sikanto ti agnumar iti dayta. Gapu ta duma latta ti adda nagadalanna. Wen, Nanang. Kas makitam met, anakko, awan sanikuatayo. Awan ti maipatawidko kenka. Isu nga ikarkarigatanka a pagadalen. Wen, nanang. Ay, agyamanak, anakko. Ket ulitek ti imbagak, a. Agadalka a naimbag, ta para met la iti masakbayam. Agsaganaka, Edgar. Ha? Apay, Mirna? Rummuarta. Sadino ti papananta? Bilin ni Pangulo a rummuartayo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Ket gundawayantan daytoy tapno agkita iti mabalintayo a pagrekrutan. Ala, wenen. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngem agannadka, a. Dika basta-basta agsasaw no adda man masalawtayo. Obserbarantayo pay a naimbag. Wen, Mirna. Narigaten. Amangan no dagiti masalawta, ket karaman kadagiti kayattayo a balsan. Olive, adda manen diay lalaki a nataer. Ania? Wen, ngem adda met kaduana a babai. Ket, apay ngarud a kasta ti diarmo? Kasla malidayanka met iti kasta unay. Nobiana ngata daydiay? Ket ania koma no nobiana? Ah? Ay, awan. Naibagak laeng. Oy, dimo ibaga a masakitan dayta riknam. Kua, saan met. Ay, na, Shalani, apay nga agintereska unay iti daydiay a lalaki? Addan ni Marshall. Isu a dika man mangpanpansin iti sabali a lalaki? Ala, wenen, lipatemon ti imbaga. Ita la manen nga agkuyogta, Shalani. Kailiwka unayen. Anusanta a ti kastoy? Ania ngarud, ket agad-adalta pay laeng. Adu ti pakakumikomanta. Wen, Shalani, agadalta a naimbag tapno maaddaanta iti naraniag a masakbayan. Wen, Marshall. Ngem, Oh, apay ngay nga agsennaayka? Adda kadi parikut? Awan, adda la pampanunotek. Kabaelannak ngata ni Nanang a pagadalen? Ay na, dika agdanag. Makalpaska iti panagadalmo. Basta tulongam met ti bagim. Apay kadi a kasla nauneg a kanayon ti pampanunotem, Edgar? Pampanunotek dagiti pasamak iti pamiliami, Mirna. Ha? Nagsisinakami a sangapamilia gapu kadagiti gamrud a pada a pinarsua. Isuda ti makagapu no apay a diakon ammo ti ayan dagiti nagannakko. Edgar? Inagawda amin a sanikua ni Tatang. Ultimo nakaipatakderan ti balaymi. Ket ti dakes, awan man laeng ti nangtulong kadakami. Edgar. Dayta ti kangrunaan a rason no apay a kayatko ti agibales. Nakakaasi ni Tatang. Pinagbalinda a nakakaasi. Sadiwa pay laeng iti panunotko ti kinaranggasda. Ala, saan a bale. Agtitinnulongtayo a mangsingir kadagiti tattao a masakngan gapu iti kasta a napasamak iti biagyo. Ket sapay la koma, ta sibibiagda pay laeng agingga ita. Dayta met ti kanayonko a dawaten. Sapay koma ta agkikitakami pay. Dika mapukawan iti namnama, Edgar. Dumtengto latta dayta a gundaway. Masmasdaawak, Olive. Oh, apay kadi manen, Shalani? Saanen a nagsubsubli diay naguapo a lalaki. Apay, kailiwmo a makita? Saan met. Masdaawak la ngamin. Gapu ta diakon nakitkita. Aminin. Asino ngata daydiay a lalaki? Apay ngata a diakon nakitkita ditoy pagadalan? Wenno, nagsardengngatan nga agadal. Ay, mainaynayon pay daydiay a pampanunotek. Ngem, apay ngata a kastoy ti riknak? Diak maawatan. Salani? Addaka met la gayam ditoy. Marshall? Ne, dimo pay napuotan ti yaasidegko. Kasla nauneg ti pampanunotem. Pasensiakan. Adda la ngamin pampanunotek. Ania ngamin dayta? Adda kadi parikutmo? Awan parikutko. Pampanunotek ngamin no ania ti isubmitko a projectko iti maysa a subjectmi. Siguradoka? Wen. Kunak la ketdin no ania. Ay, naimbag la ketdin ta nakapanunotak iti rasonko. Narigaten no maammoanna no ania ti pampanunotek. Ammom, Olive, kasla diakon ay-ayaten ni Marshall. Ania? Apay, nagapakayo kadi? Saan met. Ngem mariknak laeng a kasla napunasen ti panagayatko. Sika met, Shalani. Ket no nagsingpet ni Marshall? Wen, nasingpet. Ngem mapukpukaw ngaruden ti panagayatko kenkuana. Ay na, kasaritam, Shalani. Ibagam ti pudno a marikriknam. Bay-amon. Basta diakon panpansinen. No madlawna, o di nasayaat. Ngem no saan, makaammon iti biagna. Ay na, Shalani, saan a nasayaat ti kasta. Sigurado a masakitan daydiay no kasta man bilang ti aramidem. Ay, mariknak ngarud nga awanen panagayatko kenkuana. No makan koma, natamnayen ti ramanna. No awanen ti mariknam a panagayat kenkuana, maawatak dayta. Ngem ti kayatko laeng nga aramidem, kasaritam a naimbag, tapno saan met unay a masakitan diay tao, Shalani. Anakko, dakayo kadi pay iti nobiom? Wen, nanang, ngem planok ngarud nga i-break. Ha? Wen, nanang, mariknak ngamin a diakon ay-ayaten. Ay, no maipapan iti riknam, sika ti ayanna dayta, anakko. Ti laeng makunak, nasaysayaat ngamin no ipamaysam koma ti atensionmo iti panagadalmo. Wen, nanang. Aramidem amin a kabaelam ita para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigatton inton panawenyo? Wen ngarud, nanang. Dayta met la ti pampanunotek. Isu a kunak nga i-break-kon ni Marshall tapno makakonsentratak iti panagadalko. Olive, mabalin kadi a kasaritaka? Apay kadi, Marshall? Awan kadi ti madmadlawmo iti gayyemmo? Ha? Apay kadi? Kellaat ngamin a nagbaliw kaniak. Dandani dinakon kayat a kasarita. Awan met ti ammok a nagbasolak kenkuana. Ania? Wen, Olive, dayta ti madmadlawko kenkuana. Isu a pangngaasim koma. Ibagam kaniak no aniaman ti nasaona kenka a parikutna. Awan met ti naibagbagana a parikutna. Ngem, adda laeng nasaona kaniak, Marshall. Ha? Ania dayta? Diak kayat nga un-unaan ni Shalani. Kayatko nga isu ti mangibaga kenka, saan a siak. Please, Olive. Ibagam koma kaniak no ania dayta. Ladingitek, Marshall. Diak kayat ti makibiang kadakayo. No aniaman ti mapaspasamak iti nagbaetanyo, urnosenyo koma dayta a dagus. Shalani, agsaoka koma. Apay a kasta metten ti panangkitam kaniak? Marshall. Apay kadi a kastaka? Adda kadi parikutmo? Awan. Ngem apay ngarud a kastaka? Kasla kanayonka a maimaymayeng. Marshall. Ken ania diay nasao kaniak ni Olive? Adda kano naibagam kenkuana, ngem dina kayat nga ibaga kaniak. Ha? Adda imbagana kenka? Wen, ngem dina kayat nga ibaga. Gapu ta sika kano ti mismo a mangibaga kaniak. Ha? Isu a pangngaasim. Ibagam koma no ania dayta. Tapno ammok met ti ar-aramidek. Kayatmo kadi a maammuan, Marshall? Nakasaganaak a dumngeg. Sige. Denggem ngarud ti ibagak. Shalani. Waswasentan ti relasionta, Marshall. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasarita met ni Lito ni Edgar a rumbeng nga agalisto tapno adda maawisda a kumappeng iti grupo. Iti met pagadalan, nakita ni Shalani ni Edgar ket masmasdaaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawen, saan a maiwaksi ni Shalani iti panunotna ni Edgar. Iti sabali a bangir, marikna ni Shalani a dinan ay-ayaten ni Marshall. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakasaganaak a dumngeg iti ibagam, Shalani. Isu a pangngaasim, ibagam koman. Ta ngay agpilitka. Denggem ngarud a naimbag ti ibagak. Shalani. Waswasentan ti relasionta, Marshall. Ania? Wen, mariknak a saanakon a naragsak iti relasionta. Isu a pangngaasim ta itedmon ti wayawayak. Ania ti nagbasolak ta aramidem kaniak ti kastoy, Shalani? Apay a kellaat metten daytoy a desisionmo? Pakawanennak koma, Marshall. Imbagak laeng ti pudno a marikriknak. Shalani. Saan a bale ta agad-adalta pay laeng. Adu pay ti mapasamak iti biagta. Ngem sika ti inspirasionko iti panagadalko, Shalani. Diak kabaelan no mapukawka iti biagko. Pagbalinem nga inspirasion dagiti arapaapmo, ket ikarigatam a tun-oyen dagita nga arapaap. Agsinata, tapno maikkanta iti konsentrasion nga agadal. Ket agadalta koma a naimbag para iti masakbayanta. Awanen ti maaramidak no talaga a dinakon ay-ayaten. Sige. Palubosanka. Ket sapay koma ta agadalka ngarud a naimbag para iti naraniag a masakbayan. Nagsakit a talaga ti riknak, Olive. Diak ngamin ninamnama a kastoy ti aramiden ni Shalani. Saanta a tengngel ti panunot ken riknana, Marshall. Isu nga aklonem metten ti nagbalin a desisionna. Narigat met laeng no ipilitmo ti bagim kenkuana. Awan met ti ammok a nagbasolak kenkuana. Saanak met nga istrikto a boyfriend, ngem apay nga inaramidna kaniak ti kastoy? Kas iti nakunak, adda bukodna a desision. Adu dagiti kayatna nga aramiden iti biagna. Ket kayatna pay nga agmaymaysa. Isu siguro nga inaramidna ti kasdiay. Olive. Ala, aklonemon, Marshall. Ken maysa, ubbingtayo pay. Igaedtayo pay ketdi ti panagadaltayo. Enjoyentayo pay ti biagtayo kas maysa nga estudiante. Saan a bale, dumtengto ti umno a panawen para iti dayta a banag. Wen, Olive. Agyamanak gapu ta addaka a nakasagana a dumngeg kaniak. Ket ikarik iti bagik a pasayaatek ti biagko tapno matungpalko ti imbaga ni Shalani idi nag-break kami. Agadalkami a naimbag para iti masakbayanmi. Adda manen ti estranghero a lalaki. Ita laeng a makitaka. Ha? Umasideg kaniak. Hi, miss. Hi, sir. Edgar ti naganko, ngem Ed lattan, miss. Mabalin kadi a maammuan no ania ti madaydayaw a naganmo? Siak ni Shalani. Nagmayat ti naganmo, ah. Maibagay iti kinapintasmo. Awagannak lattan iti Ed. Ed, kunam lattan. Ed gayam ti naganmo. Ay na, nagtaer a talaga. Miss, adda kadi ibagbagam? Awan, Ed. Kasla ita laeng manen a makitaka. Wen, miss. Ita laeng manen a makaumayak ditoy pagadalanyo. Malagipko ngamin, nakitaka idin. Ngem kasla nabayagen daydiay. Kunak ngarud no transferika ditoy. Saan, Shalani. Immayak, ta adda koma i-introduce ko kenka. Ania dayta? Ngem panagkunak, saanen nga umanay ti orasta no itan ti panagsaritata. Amangan no mabalin nga inton sabali laengen nga aldaw. Masapaak a rummuar inton Huwebes. Urayennak ditoy, ta pagsaritaanta no aniaman dayta nga ibagbagam. O sige, ket agyamanak, Shalani. Agyamanak met, Ed. Agkitatanto inton Huwebes. Ammom kadi, naam-ammokon diay estranghero a lalaki. Ania? Wen, Olive. Ed ti naganna. Kasano a naam-ammom? Inasitgannak idi kalman, ket nakiam-ammo. Ay na, sika a talaga, Shalani. Estranghero daydiay. Isu a dika unay agtaltalek kenkuana. Madlaw met a naanus. Kasta a talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngem inton agbayag, rummuarto met laeng ti pudno a burikna. Ay, basta, nalag-an ti riknak iti daydiay a lalaki. Ket agkitakaminto inton Huwebes, gapu ta adda kano ibagana kaniak. Ania? Wen, Olive. Ay na, ballaaganka manen, Shalani. Agan-annadka iti daydiay nga Ed. Gapu ta dimo ammo ti pudpudno a kinataona. Edgar, kurangtayo pay iti grupo. Awan katulongantayo no manmanotayo laeng. Wen ngarud, Pangulo. Ngem saan a bale, ta manaynayonantayonto. Wen met ketdi. Ngem no ita, panagkunak, mabalintayon a rugian ti agkaraw. Ania ti kayatyo a sawen, Pangulo? Panawenen tapno mapantayo agdakiwas iti ili. Intayo agobserbar tapno ammotayo no ania ti umuna nga iwayattayo kadagiti plano. Wen, Pangulo. Kagiddan dayta ti panagrekruttayo kadagiti mayat a kumappeng kadatayo. Ngem ulitek ti bilinko kadakayo. Masapul nga agan-annadkayo. Agyamanak iti orasmo, Shalani. Agyamanak met unay, Ed. Ket panunotek a naimbag ti indiayam kaniak. Wen, naragsak ti grupomi. Nawayaka a mangaramid iti kayatmo nga awan ti mangkonkontrol kenka. Adda freedom-mo a kunada. Ed. Patiek a dika agbabawi no mainayonka kadakami, Shalani. Gapu ta awan ti pressure iti ayanmi. Awan ti makibibiang kenka. Siguradoka kadi a mayat ti grupoyo, Ed? Masiguradok dayta. Gapu ta maymaysa laeng ti kayatmi a mapasamak. Kontraen dagiti killo a pagalagadan ken mangbales kadagiti nangpasakit kadakami. Sige, agsaraktanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maammoamto ti desisionko. Kumusta ngay ti panagadalmo, kaanakan? Mayat met, Auntie. Saanak unay a marigatan idiay pagadalan. Maragsakanak a makangngeg iti dayta. Ala, igaedmo ti panagadalmo tapno makaturposka. Wen, Auntie. Sika laeng ti namnamaen ni nanangmo, isu a dimo koma paayen. Ken uray siak, namnamaek a makaturposka. Wen, Auntie. Nasingpetka ken nasariritka. Isu nga ammok nga agturposkanto. Ket dakaminto ti kangrunaan a maragsakan para iti balligim. Shalani, ammom kadi, adu kanon ti mataktakawan idiay sentro? Kasta aya? Wen, ay na, nakabutbuteng ti mapaspasamak itan. Ha? Unayka metten, Shalani. Apay kadi a kastaka? Kasla dimo maaw-awatan dagiti ibagbagak. Ay, diak ngarud maipamaysa ti panunotko. Mais-estresak payen. Apay kadi ngamin? Adda ngamin bagsakko. Ania? Wen, Olive, isu dayta ti parikutko. Nangato unay ti expectation da Nanang ken ni Antik. Ket no maammoanda dayta, sigurado a maupayda kaniak. Ay na, dika unay agpanpanunot. Adda pay remedio. Ken maysa laeng met ti bagsakmo. Ay, diak ammo, Olive. Talaga a mariribukanak unay. Talaga a naragsak ti lubongtayo, Edgar. Awan makibiang kadatayo, ken agbiagtay latta nga uray saantay nga agtrabaho. Wen ngarud, Pangulo. Dayta ti ibagbagak idi kenka. Isu a kinunak kenka a sumurotka kadakami tapno mapunas ti saem a marikriknam gapu iti napasamak iti pamiliayo. Pangulo, agsagana dagidi a tattao, ta singiretto ida iti nangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pay nga ita, ta saantayo pay a nakasagana. Wen, Pangulo. Ngem namnamaekto a maikkan iti hustisia ti napasamak iti pamiliami. Dika madanagan. Mainayon dayta iti misiontayo. Ngem timing laeng. Narigat pay ita, ta saan pay a kompleto dagiti usartayo. Oh, apay a kasla sabali ti diarmo ita, Shalani? Apay, adda kadi parikutmo? Ay, talaga nga adda parikutko, Ed. Apay, ania ngamin aya dayta? Maistresak gapu ta adda bagsakko. Ket sigurado a kaguradak dagiti nagannakko. Ania? Wen, Ed. Diak ammo ti aramidek. Ken kasla maumaak payen. Gapu ta mapresurak unay. Gapu iti nangato unay nga expectation da Nanang kaniak. Simple laeng ti solusionna dayta, Shalani. Ha? Dimo ngamin pampanunoten. Ken diay kunak kenka a no sumurotka kadakami, awanto dagita a parikutmo. Ania? Wen, Shalani. Gapu ta puro ragsak ti adda iti grupomi. Saanak pay a nakapangeddeng, Ed. Ibagakto kenka. Sige, Shalani. Dika apuraen. Ngem diay kunak a kenka, dimo unay pagparikutan dayta. Gapu ta simple laeng dayta. Madadael laeng ti pintasmo. Ania? Mayat sa ti aldawmo ita, a, Shalani. Wen, Olive, gapu ta uray kaskasano, limmagaan ti riknak. Ha? Wen, gapu ta naragsak a kasarsarita ni Ed. Ania? No kasta, nagkitakayo manen? Wen, Olive, ket ammom kadi, naglag-an ti riknak kenkuana. Ha? Nasingpet ni Ed, ken naragsak a kasarsarita. Ken maysa, kasla kayatko metten ti makigrupo kadakuada. Ay na, Shalani, agpanunotka koma a naimbag. Dika agdardarasudos. Ha? Dimo ammo no ania ti talaga a grupoda. Amangan no kamengda met ti rebelde. Ania? Iti kasdiay a kinataerna, kameng ti rebelde ti grupoda? Ania't ammota ngay? Isu nga agan-annadka koma. Ay, basta, maymaysa ti masiguradok iti riknak. Nalag-an ti riknak kenkuana. Ken kasla kayatko ida a suportaran kadagiti misionda. Madlawko a naragsak a kanayon ni Shalani, Olive. Ay, diak man ammo iti daydiay a gayyemko, Marshall. Ha? Apay kadi? Malagipmo kadi diay ibagbagak idi kenka nga estranghero a lalaki? Apay kadi daydiay? Agayan-ayatda kadin? Saan met ketdi, ngem nagtalek a dagus iti daydiay nga Ed, ket dina pay am-ammo unay. Ania? Wen, Marshall, ket ti dakesna, adda kano iyaw-awis daydiay nga Ed kenkuana. Ket kinunana ketdin a kasla kayatna a suportaran ti grupo daydiay nga Ed. Ania? No isu a mismo ti nangibaga iti dayta, patiek a saanta a kabaelan a tubngaren. Isu a panagkunak, nasaysayaat no kasaritam a mismo ti inana. Wen ngarud, Marshall, adda atapko a grupo dagiti makakannigid daydiay. Anian ni Shalani? Amangan ketdi no mairubo iti dayta nga ar-aramidenna. Wen ngarud, Marshall. Uray nag-break kami ken ni Shalani, napateg pay laeng kaniak. Isu a padasek a kasarita, sakbay a mailaw-an. Anakko, adda nasao ti gayyemmo kaniak. Ha? Ania daydiay, Nanang? Shalani, anak. Asino diay lalaki a kasinsinnarakmo? Ah? Ni, awan met, Nanang. Dika koman aglibak. Ed kano ti naganna. Ket ti dakes, nabiit laeng a naam-ammom, ngem nagtalekkan a dagus kenkuana. Ha? Anakko, dika koma agdardarasudos. Narigat ti basta agtalek lattan. Ken maysa, agan-annadka. Dika koma kumapkappeng iti grupo nga ididiayada kenka. Imbaga amin ni Olive dagita kadakayo, Nanang? Wen, anakko. Gapu ta dimo met kanon ikankano no isu ti makisarita kenka. Ay, bay-anyo, Nanang. Siakon ti makaammo iti dayta a banag. Didak pakadanagan. Aginlalaing met daydiay nga Olive. Kunam la no asino a nangibaga ken ni Nanang. Oh, addaka met gayam ditoy nga agtugtugaw, Shalani. Nasayaat met ta immayka ditoy, Olive. Wen, birbirokenka ngamin idiay benches, ngem awanka met. Ditoy met gayam ti pakasarakak kenka. Olive. Ha? Apay kadi a kasta metten ti panangkitam kaniak? Aginlalaingka met, ania? Apay a tinungpanak, Shalani? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, na-stress ni Shalani gapu ta adda bagsakna. Ngem nasao met ni Ed kenkuana a simple laeng ti parikutna. Ket no sumurot ni Shalani kadakuada, mapunas ti parikutna. Iti sabali a bangir, nalaus met ti liday ni Marcial gapu ta ipagarupna no addan ti nangisukatan kenkuana ni Shalani. Nasao met ni Shalani iti gayyemna a kasla kayatnan ti sumurot ken ni Ed. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Shalani, apay kadi a kasta metten ti panangkitam kaniak? Aginlalaingka met ania? Apay a tinungpanak? Aginlalaingka met ania, Olive? Apay a ti la imbagbagam ken ni nanangko? Ha? Ibagam laeng a no umapalka kaniak, gapu ta siak ti nakasinninged ni Ed. Shalani, maawatanak koma. Naaramidko laeng daydiay gapu ta isaksakitka. Ania? Isaksakit? No talaga nga isaksakitnak, apay ngarud a ni nanangko ti nangibagaam iti kumkumporme? Shalani, maawatanak koma. Ni nanangmo ti kinasaritak, gapu ta ammok a dinak denggen. Nalaingka met ania? Ken apay nga imbagam ken ni nanangko a miembro ni Ed iti makannigid a grupo? Gapu ta mariknak a mairuboka laeng no makisinningedka kadakuada. Ammom met ti kayatda nga aramiden. Kayatda ti bumales kadagiti tattao a nangpasakit kadakuada. Awan bibiangmo no aniaman ti kayatko nga aramiden. Biagko daytoy, isu a dinak pakibiangan. Ket manipud ita, aglinnipattan kas aggayyem. Ibilangkan a diak am-ammo. Ania? Isaksakitka laeng met, Shalani. Ngem apay a kasta metten dagiti saom kaniak? Diak kasapulan ti sipsip a gayyem, Olive. Isu a manipud ita, ibilangkan a diak am-ammo. Ditakan! Ania ti mapaspasamak kenka, Olive? Apay nga agsangsangitka? Nagsakit ti riknak gapu kadagiti imbalikas ni Shalani kaniak, Marcial. Ha? Ania ti napasamak? Nasakit ti nakemna gapu iti pannakisaritak iti inana. Nasakit ti nakemna gapu ta impudnok aminen ken ni Nana Loling ti maipapan iti bagsakna, ken ni Ed, ken ti panangsuportana iti grupoda. Ania met ni Shalani? Dina ngatan napanunot nga isaksakitmo laeng? Imbagak daytan kenkuana, Marcial. Imbagak nga ar-aramidek laeng ti amin, gapu ta diak kayat a mairubo, ken diak kayat nga agaramid iti pagbabawiannanto. Ngem talaga a dinak maawatan. Talaga a nagbaliwen ni Shalani. Sabali ti impluensia kenkuana daydiay nga Ed. Ammom kadi ti imbagana kaniak? Aglinnipatkami kanon kas agayyem, gapu ta imbilangnakon a dina am-ammo. Isu a nagsakit ti riknak, Marcial. Ala, bay-am. Siak ti makisarita kenkuana, Olive. Rumbeng nga agpanunot pay a naimbag. Dina koma isakripisio ti panaggayyemyo gapu laeng iti daydiay nga Ed. Nakapangeddengakon. Kayatko metten ti sumali iti grupoyo. Ha? Talaga, Shalani? Wen, nagpampanunotak. Ket panagkunak, talaga a naragsak ti panagbiagyo. Kas makitak kenka, naragsakkayo, ken nawayakayo nga agdakdakiwas. Awan ti pressure ken burdensyo. Isu a sige, inayondak iti grupoyo, Ed. Agyamanak unay, gapu ta naawiska met laengen, Shalani. Oh, ket ania ngay? Sumurotka kadi itan idiay hideout mi? Dayta ti saan pay. Gapu ta diak pay insagana dagiti aruatak. Sabagay, maawatanka, Shalani. Ngem, amangan met no agbabawika. Saan. Gapu ta naumaakon iti taray ti panagbiagko. Eskuelaan, balay, balay, eskuelaan, ken diakon maipamaysa ti panagadalko. Ala ngarud, Shalani. Uray saanka pay laeng a sumurot kadakami. Ngem sika pay laeng ti agbalin nga informant ti grupo. I-reportmo kadakami no adda dagiti ammom a mapaspasakitan. dagiti kilo a mapaspasamak iti lugaryo, ken aminen a maobserbarmo nga iti panagkunam ket saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaem. Aramidakto dayta. O, makitayo, kakadua. Uray aglemlemmengtayo, kabaelantayo latta ti agragsak. Ay, wen ngarud, Pangulo. Daytoy ti tandaananyo. Nasken a napudnokayo iti grupo. Ngem sakbay nga agiwayattayo kadagiti plano, nasken nga agurnongtayo pay iti armastayo. Wen, Pangulo. Masapul nga agtakawtayo. Ta no saantayo nga aramiden dayta, saantayo met a makaipundar iti aramatentayo. Ken masapul nga adda pay mainayon iti grupotayo. Wen, Pangulo. Wen, Pangulo. O ket, kumusta ti panagdakdakiwasyo? Adda kadi met laeng naawisyo a mainayon iti grupotayo? Adda naawisko, Pangulo. Ngem saan pay a nakasagana a sumurot kaniak. Ket isu pay laeng ti agbalin nga informanttayo. Saan pay laeng a simmurot ditoy hideout. O, sige. Ngem obserbaranyo a naimbag dagiti awisenyo. Kitaenyo a naimbag no talaga a desididoda met laeng a sumrek iti grupotayo. Anakko, talaga kadi a dimon kayat ti agadal? Saanen, Nanang. Ket pakawanendak koma. Talaga ngamin a diak mayulo ti agadal. Ngem sayang met, anakko. Dayta laeng ti mabalinko a maipatawid kenka. Sayang laeng ti panawen, Nanang. Manggedak ketdi a, tapno adda met kuartak. Apay a kastaka metten? Nagbaliwkan. Gapu ta naamirisko nga uray saanak nga agadal, agbiagak latta. Ngem duma latta ti adda adalna, anakko. Adunto pay ti saan a nakaadal nga am-ammok, ket naragsakda iti panagbiagda. Ay, diak ammo kenka, Shalani. Talaga a sabalika itan. Kitaenyo, kakadua. Adu manen ti abastotayo. Wen ngarud, uray aglamestayo ti arak, awan problema. Ngem, diyo unay a. Amangan no gapu iti bartekyo, ket malipatanyo ti aganges. Saanmi met nga itulok a mapasamak dayta. Nagimas pay laeng ti agbiag. Kakadua! Sakbay nga ituloytayo ti agraragsak, ipalagipko manen ti kayattayo nga aramiden. Wen kadi, Mirna, dika madanagan. Saan a ti mangraut iti aniaman nga establishment ti intay ar-aramiden. No di ket ti tarigagaytayo, mapaksiat ti kinadakes iti pagiliantayo ken dagiti killo a pagalagadan. Wen, Mirna, saanmi a nalipatan dayta. Wen. Ket no maipapan iti groceria a rinauttayo, kasapulan met ngaminen nga aramidentayo dayta, gapu ta awanen kanentayo. Saan a bale, awan met ti dinangrantayo nga uray maysa. Wen met. Sabagay, husto ti kinunam. Ngem sapay koma ta iti kabiitan a panawen, rugiantayon ti mangisayangkat kadagiti planotayo nga aramiden. Talaga a didakon malapdan a pumanaw, Nanang. Ania, nabambannogak a naggapu idiay uma. Ngem kasta ketdin ti ipasabatmo kaniak, anakko. Ay, natektekanak ngarud a nangur-uray kadakayo, Nanang. Itay pay a kayatko ti pumanaw, ngem inan-anusak ti nanguray kadakayo. Amangan no ania manen ti panunotenyo. Anakko, sadino ngamin ti papanam? Kasla inawitmo pay amin a gargaretmo. Mapanak ngarud agbirok iti trabahok, Nanang. Kayatko met ti maaddaan iti bukodko a kuarta. Isu nga aramidek daytoy. Ngem, anak, saan a masapul a pumanawka. Makasapulka latta met iti kuarta ditoy. No la ketdi ta nagagetka nga agmula-mula iti natnateng. Ay, diak kayat ti kasta a klase ti panagbiag. Makauma. Isu a pasensiakayo, Nanang. Ta talaga a pumanawak ditoy lugartayo. Saan a bale, agsubliakto. Mano a lawasen a dita nakitkita ni Shalani, Marshall? Wen ngarud, Olive. Isu met la gayam a desidido a nakisina kaniak. Amangan no pimmanawen. Wenno, amangan no adda ketdi simmurotannan. Ha? Oh. Apay a naklaatka iti imbagak? Dimo ibaga a simmuroten iti daydiay nga Ed. Mabalin a kasta. Gapu ta isu met la a mismo ti nagkuna a kayatna a suportaran ti grupo daydiay nga Ed. Ania? Anian. Saan a nagpampanunot. Dinadaelna ti masakbayanna ken ti biagna. Mapanta idiay balayda. Mapanta penken no pudno ti atapta. Agyamanak, gapu ta immaykayo, Marshall, Barok, Olive, balasangko. Wen, nana. Gapu ta umaymi koma kitaen no adda ditoy ni Shalani a gayyemmi. Olive. Ay, mano a lawasen a saan a nagaw-awid ti anakko. Ania? Ket, sadino ti napananna, nana? Sadino ti imbagana a papananna? Dayta ngarud ti diak ammo. Gapu ta dina imbaga no sadino ti papananna. Basta nagpakada laeng a mapan kano agbirok iti panggedanna. Ania? Dayta ti parikutko ita. Diak ammo no sadino ti nagturturonganna. Sapay la koma ta saan a naisagmak ti anakko. Nana, agkiddawtayo iti tulong dagiti otoridad. Sapulentayo ni Shalani. Dika met matagtagari, Shalani. Diak impagarup a kastoy gayam ti biagyo ditoy. Apay, agbabbabawika kadi a simmurot kaniak, Shalani? Saan. Masmasdaawak laeng. Gapu ta nasayaat met ti panagbiagyo ditoy. Kumpletokayo iti makan, ken ania pay dita a kagawaan. Ania? Aklonek, saan a kastoy ti ekspektarek a klase ti panagbiag ditoy. Gapu ta ti ek-ekspektarek, ket sulsulinek ti ayanyo. Awanankayo iti kagawaan, ken tipid ti makmakan. Ngem saan met gayam. Isu ngarud nga imbagak idi kenka a saanka nga agbabawi no sumurotka kaniak. Gapu ta uray aglemlemmengkami, enjoy ti panagbiagmi. Wen, talaga a diak agbabawi a simmurot. Gapu ta makitak nga enjoy met ti panagbiagyo ditoy. Talaga a diakon mauray ni Shalani, Olive. Ay, mano a bulanen ti napalabas, ngem saan a nagparang. Nagkiddawtayo payen iti tulong kadagiti otoridad, ngem saan latta met a nabirukan. Wen ngarud, talaga siguro nga immadayon. Sadino ngarud a suli ti lubong ti napnapananna? Sayang. Sinayangna ti oportunidad para kenkuana. Isu pay a, kellaat ngarud a nagbaliw. Kellaat a nagbaliw. Sipud naam-ammona daydiay nga Ed. Wen ngarud, talaga a sabali ti impluensia daydiay nga Ed kenkuana. Panagkunak, saan pay a mabalin a sumurot ni Shalani iti pagnatayo. Ha? Ne, apay kadi, Pangulo? Sigurado a birbirokenda pay laeng agingga ita. Isu a nasken nga agpalabastayo pay iti sumagmamano a bulan, sakbay nga isurottayo kadagiti pagnatayo. Sabagay, hustokayo, Pangulo. Ken maysa, adu pay dagiti saan a naisuro kenkuana. Saan pay a nakasagana a maipasungalngal iti rinnupak no kasta man bilang. Sika mismo ti nagkuna iti dayta, Edgar. Nasken ngarud nga ipakaawatmo dayta kenkuana. Amangan no magagaran a sumurot kadatayo ket saan pay a rumbeng. Saan a bale, Pangulo. Siakon ti makaammo kenkuana. Ipakaawatko dayta kenkuana. Manang Luling, dimo koma baybay-an ti bagim. Kitaem man dayta langam. Ania ti nagkurangak iti anakko tapno panawannak? Awan ti nagkurangam, Manang. Adu metten a pammagbaga kenkuana, ngem talaga a saan a dimngeg. Arigna napukawanak iti anak, gapu ta nabayagen a diak nakitkita ni Shalani. Dika mapukawan iti namnama. Bareng dumtengto ti aldaw a makaamiris, ket kellaat nga agsubli. Sapay la koma ngarud ta kasta, Aurea. Ket sapay koma ta nasayaat ti kasasaadna no sadino man ti ayanna ita. Manang Mirna. Oh, apay kadi, Ed? Adda koma kayatko nga ibaga, ngem kasla mabutengak. Ania? Manang. Apay ngamin aya? Ibagam ngaminen, a. Nalag-an ti riknak kenka. Ken agtalekak unay kenka. Isu a sika laeng ti pangibagaak iti daytoy. Ha? Manang, maipapan daytoy ken ni Shalani. Oh, apay kadi? Adda kadi parikut ken ni Shalani? Awan, Manang. Ngem mariknak nga agayatak kenkuana. Ania? Saan met siguro a maiparit. Mabalin ngata a maaddaankami iti relasion no bilang laeng? No siak, awan ti makitak a parikut iti dayta. Basta ammoyo ti limitasionyo. Ammom met ti maiparit ken saan iti grupo. Wen, Manang. Ket agyamanak unay iti pannakaawatmo. Agyamanak la unay. Agrubbuatka, Shalani. Adda papanantayo. Ha? Basta, sumurotka kadakami. Sumurotka ken ni Manang Mirna. Wen, Edgar. Ngem, sadino ngamin aya ti papanantayo? Agpailitayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wen. Ket agsaganaka iti posible a mapasamak. Ania? Sadino ti papanan da Ed? Ania met ti gasat nga agur-uray kada Marshall ken Olive? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga inkankano ni Shalani ti inana ken ti gayyemna. Nagsardeng ngarud daytoy iti panagadalna. Simmurot ngarud daytoy ken ni Ed, ket nakikappeng iti grupoda. Iti panaglabas ti panawen, marikna ni Ed nga agayat daytoy ken ni Shalani, ket nakuna met ni Mirna nga awan dakesna no maaddaanda iti relasion. La ketdi dida baybay-an ti grupo. Iti maysa nga aldaw, inayabanda ni Shalani. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agrubbuatka, Shalani. Adda papanantayo. Ha? Basta sumurotka kadakami. Sumurotka ken ni Manang Mirna. Wen, Ed. Ngem, sadino ngamin ti papanantayo? Agpailitayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wen, Shalani. Ket agsaganaka iti posible a mapasamak. Ania? Wen, Shalani. Basta agan-annadka ken sumurotka kadakami. Dika maisinsina kadakami. Ania? Ala, agrubbuattayon. Agay-ayaben dagiti kakaduatayo. Manang Mirna, diak la impagarup a ditoy met gayam ti papanantayo. Wen, Shalani, agawaam ti aggunay. Ngem manang, apay a kastoy? Nasken nga aramidentayo ti kastoy, gapu ta awanen ti makantayo. No saantayo nga aggunay, agbisintayo idiay hideout. Ania? Wen, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makaruarta ditoyen. Urayenta lattan dagiti kakadua idiay ruar. Ngem kas iti naibagak, agan-annadka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataud iti takaw dagiti abastotayo idiay hideout? Wen, Shalani. Ket daytoyen ti gundaway tapno maammuam a naimbag ti maipapan iti grupotayo. Anian ti kastoy? Natakawan ti kadakkelan a groseria ditoy ilitayo, Marshall. Ha? Ita la nga mapasamak daytoy iti ilitayo, a. Ay, no kasta, agingga ditoy ilitayo, addan dagiti managdakdakes. Dayta ti pakakitaan nga adun ti nagbaliw ita a tiempo. Ti lugartayo a sigud a naurnos. Adda metten ti agtatakaw. Ay. Ngem ala, saanen a dayta ti pakariribukanta. Ikararagta laengen a sapay la koma ta saanen a maulit ti kastoy a napasamak. Nana, immayak gapu ta kailiwkan. Ay, agyamanak, balasangko. Gapu ta saandak latta a malipatan. Saanto a pulos a mapasamak dayta, Nana. Nakagraduarkayo gayamen. Wen, Nana. Isu nga immayka sinarungkaran, ta amangan no awanton ti wayak no addan mabirokak a trabaho. Ay, sapay la koma ngarud a, ta makabirokkayo a dagus iti panggedanyo, balasangko. Ay, no saan koma a pimmanaw ni Shalani, kaduayo koma a nagturpos. Wen ngarud, Nana. Ngem, awanen, diak namnamaen a makitak pay ti anakko. Ay, amangan no nalipatannatayo payen. Manon a tawen ti naglabas. Saantayo a mapukawan iti namnama, Nana. Agsublinto met laeng kadatayo ni Shalani. Shalani, nabayagen sipud nakikappangka iti grupotayo. Adu payen dagiti naisaysayangkattayo a plano. Ket nakitak a saanka nagbaliw. Ha? Wen, Shalani. Ket dayta ti nakakitaak iti kinapudnom. Isu nga, Isu nga? Ituloymo, Edgar. Isu a nagtiriknak kenka. Ania? Wen, Shalani. Pudno ti imbagak kenka. Agayatak unay kenka. Ket ikarik, anoman ikkannak iti gundaway a maaddaanta iti relasion, agbalinakto a napudno kenka. Naklaatak iti dayta nga imbagam, Edgar. Pangaasim, ikkannak koma pay iti naan-anay a panawen. Panunotek pay a naimbag ti maipapan iti dayta a banag. Sige, Shalani. Saanak met ketdi nga agap-apura. Ngem namnamaek a positibo ti isungbatmo kaniak. Manon nga aldaw a pinalpaliiwka, Shalani. Ket kasla adda pakariribukam? Manang. Apay, adda kadi parikutmo? Awan, Manang. Ngem pampanunotek laeng dagiti inar-aramidtayo. Dagiti insaysayangkattayo a planotayo. Apay, agbabbabawika kadin? Manang. Ammok ti adda dita isipmo. Ta uray siak, agtukyad ti riknak iti dadduma nga inar-aramidtayo. Gapu ta agbalbalintayon a dakes. Ken maysa, kasla awan pagmamaayan dagiti ar-aramidentayo. Agparparnuaytayo laeng iti gulo ditoy ilitayo. Ken isagsagmaktayo laeng ti biagtayo. Ngem apay ngarud a nagbayagka iti grupo, Manang? Gapu ta ammok a saanakon a makapanaw ditoy. Ngem sika, ubingka pay, Shalani. Ket no adda gundawaymo a makalibas, aramidem. Ngem, Manang, napateg metten kaniak ti grupo. Ken maysa, kasla saanakon a makapanaw. Gapu ta agayatak metten ken ni Edgar. Ania? Wen, Manang Mirna. Ket dayta ti pakariribukak no dadduma. Adda kenka ti amin a pangngeddeng. Ngem ulitek manen, dimo koma sayangen ti biagmo tapno awanto ti pagbabawiam. Nabayag metten nga agayan-ayatta, Olive. Kayatko nga agkallaysata koman. Siguradoka, Marshall? Wen, Olive. Siguradoak iti dayta a pangngeddengko. Ngem, talaga kadi nga ay-ayatennak? Sika met. Di saanta koma a nagbayag a kastoy no dika ay-ayaten. Amangan ngamin no ni Shalani pay laeng ti linaon dayta pusom. Ay na, sika laeng ti linaon toy pusok, Olive. Wen, inayatko idi ni Shalani, ngem idi dayta, ubbingtayo pay idi. Nupay napateg pay laeng kaniak, dayta ket kas kabsat. Ala wenen, kunkunak laeng kadi, nagadun ti imbagam. Kasla ngamin pagduaduaannak pay laeng. Saan. Ay-ayatenka iti kasta unay. Ket wen, paikallaysaak kenka, Marshall. Tangay agayan-ayatkayo ken ni Shalani. Agkasarkayo ngaruden. Agpayso, Pangulo? Wen. Ngem ne, diyo liplipatan ti pagrebbenganyo iti grupo nga uray agasawakayon. Wen, Pangulo, saankayo a madanagan. Ad-adda a lalaingak ti aggunay para iti grupotayo. Gapu ta adda ni Shalani nga inspirasionko. Ala, nasayaat ngarud no kasta. Inton kanikadua ngaruden ti panagkasaryo, iranatayo inton kabus tapno naraniag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Dikan makababawi, Shalani. Nagpaikallaysakan ken ni Edgar. Ket agasawakayon. Wen, Manang Mirna. Daytoy ti tandaanam. Agtulnogka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Ken uray addan asawam, diyo liplipatan ti obligasionyo iti grupotayo. Wen, Manang. Adu pay dagiti planoda nga isayangkattayo. Nagballigitayo. Gapu ta narpuogen ti maysa a grupo a mangkalkalaban kadatayo. Ngem agpeggadtayo met ita gapu iti inaramidtayo. Ken gapu iti panangraottayo iti maysa a pasdek. Manang Mirna. Sapay koma, ta saantayo a maisagmak iti daytoy nga ar-aramidentayo. Adu pay dagiti kayatda a balsen. Ket no saanda a mabales amin dagita a tattao, adu met ti rautentayo. Gapu ta dayta laeng ti wagas tapno makaalatayo iti aramatentayo. Banag a mangitunda met iti pagpeggadantayo. Wen ngarud, Manang Mirna. Kasla agbabawiak a nakikappeng. Ngem awanen maaramidak. Gapu ta addaak ditoyen. Agbabbabawiak. Gapu ta iti likudan ti kinaragsak ti grupo, pasig met gayam a balas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag a pagkedkedak no dadduma. Husto ka, Shalani. Ngem kas iti naibagak, no adda man ti gundawaymo nga aglibas, aramidem. Ngem kasano ni Edgar? Diak mapanawan gapu ta ay-ayatek unay. Adda kenka daytan, Shalani. Ngem timbangem a naimbag ti panunot ken riknam. Sika ti ayan ti amin a pangngeddeng, kunak manen. Anian ti kastoy a mapaspasamak? Adu metten dagiti maipadpadamag a krimen. Wen ngarud, Manang. No saan a pammapatay, panagtakaw. Ay. Ngem ala, saan a dayta ti pagparikutam. Dayta salun-atmo ketdi. Sapay kimmuttongkan. Ay, normal laeng daytoy, adingko. Nay, aguyekka manen. Ay, normal laeng daytoy. Ay na, maikkat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adu met dagiti tumtumarek wenno in-inumek a bulbulong. Ngem talaga siguro a bumaketakon. Ken maysa, nakasaganaakon a matay. Agmaymaysaak met laengen nga agbibiag. Nalipatannakon ti anakko. Ay na, Manang, saan kadi a dayta ti kanayon nga adda iti panunotmo? Ta ania ngay ti ammom? Amangan no sumangpetto met laeng ti anakmo. Diakon namnamaen dayta, Aurea. Amangan pay ketdi no natayakon no agsubli ti anakko. Nabayag metten sipud nagasawata, Marcial, lakay. Ngem saanta metten a maaddaan iti anak. Wen ngarud, ngem saanta a mapukawan iti namnama. Amangan no talaga nga awan pay. Sapay koma ngarud ta kasta. Wen, baket, dika madanagan. Maamakak ngamin. Amangan no luposak. Sika met. Saan ngamin a kasta ti panunotem, a. Ay, sapay koma ngarud ta saan, lakay. Edgar, dayta lattan mangraraut iti komporme a pasdek ti ar-aramidentayo. Kasapulan nga aramidentayo daytoy. Gapu ta nasken nga agsaganatayo a naimbag para iti sumaruno a planotayo. Ania? Wen, Shalani. Ken dikan masdaaw. Sigud met nga ar-aramidentayo daytoy. Ngem kastoy kadi lattan a kanayon? Ania? Dika man agsao iti kasta. Ammomon dagiti planotayo nga aramiden. Isu a dikan kumontra. Edgar. Diak kayat a makangngeg iti aniaman a panagkontra, Shalani. Isu a no kayatmo a nasayaatka a kanayon, ikkaammo lattan dayta bibigmo. Ania? Oh, kasla nauneg ti pampanunotem, Marcial? Ay, pampanunotek laeng dagiti sangsanguentayo a parikut ti ili, baket. Ania? Agduduma ti mapaspasaran ti ilitayo. Addaka a panagtakaw, panangpapatay, ken adda dagiti grupo dagiti rebelde a kayatdan ti sumuko ti gobierno. Ha? Gapu iti dayta, malagipko ni Shalani ken daydiay nga Ed. Mangnamnamaak a dumtengto ti aldaw a sumukoda met iti gobierno. Sapay koma ngarud, lakay. Nangruna ita ta masakit ni Nana Luling. Ket ti panagsubli ni Shalani ti tartarigagayanna. Nana, apay a kasta metten ti langayo? Itakami laeng a simmarungkar. Kasta met gayam ti kasasaadyo. Nakapsutakon, balasangko. Ket panawen siguron tapno isublik ti bulodko a biag. Ay, saan, Nana. Dinakami pay panawan. Saan kadi a kunayo nga urayentayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagen nga inur-urayko dayta a kanito. Isu a linabanak amin a karit ti biag. Ngem napaayak. Nana? Nabannogakon. Nabannogakon nga agur-uray iti awan. Isu a palubosandakon. Bareng iti sabali a biag, ket makitak ni Shalani. Ania? Agpakadaakon, balasangko. Ngem no agsublinto man ni Shalani, ibagayo a dina baybay-an ti bagina. Ken ibagayo nga ipatpategko unay ti anakko. Nana. Maasianak unay ken ni Nana Loling, Nana Aurea. Nadagsen ti barukongko iti ipupusayna. Kasta met ti marikriknak, balasangko. Ngem pinalubosak, gapu ta makitak a kasta unay ti rikatna. Makapaliday, Nana. Naliday a nangipulang iti biagna, ta dina pulos nakita ni Shalani. Ay, wen ngarud. Ay, no sadino ngamin aya ti ayan ni Shalani? Ay, ipagarup pay daydi inana a natayen. Sapay koma ta saan a kasta, Nana. Sapay koma ta adda laeng iti adayo a lugar. Ket agsublinto ditoy lugartayo tapno mapatgan ti kiddaw daydi nanangna. Ita ta duata laeng ti agtugtugaw ditoy sirok ti puon ti kayo. Adda kayatko nga ibaga kenka, Edgar. Ania dayta? Amangan no dimo nadlaw, gapu ta makumikomkayo kadagiti kakadua. Ngem patiek a maragsakanka iti maammuam. Ania ngamin dayta aya? Ibagamon a. Edgar, masikogakon. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangraut da Shalani iti maysa a groseria, banag a pakasdaawanna. Impakaawat ngarud ni Mirna a nasken nga aramidenda ti kasta, gapu ta awanandan iti abasto. Nagin-innayat met da Marshall ken Olive, ket nagkallaysada. Kabayatanna, nagkallaysa met da Shalani ken Edgar. Kimmaro met ti sakit ni Nana Loling, ket dina nalasatan nga isu ti impatayna a dina pay nakita ti anakna. Iti maysa nga aldaw, agsarsarita da Shalani ken Edgar. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ita ta duata laeng nga agtugtugaw ditoy sirok ti puon ti kayo, adda kayatko nga ibaga kenka, Edgar. Ania kadi dayta? Amangan no dimo nadlaw. Gapu ta makumikomkayo kadagiti kakadua. Ngem patiek a maragsakanka iti maammuam. Ania ngamin aya dayta? Ibagamon a. Edgar, masikogakon. Ania? Apay, saanka kadi a naragsak? Saan a mabalin nga agsikogka, Shalani. Kasanon dagiti responsibilidadmo iti grupo no masikogka? Ania? Ti lattan pagsayaatan ti grupo ti pampanunotam, imbes a dakami koma nga aginam? Edgar, agasawata. Isu a normal laeng a maaddaanta iti anak. Uy, anian ti kastoy? Uray saanta koma ngamin a maaddaan iti anak. Ania? Adda kenka no ania ti piliem, Edgar. No ti grupo wenno ti anakyo. Pangulo. Adda kenka amin a pangeddeng. Saandaka a diktaran? Karbengam ti mangeddeng. No isakripisiok ti grupo, saanko pay a nabales dagiti kayatko a balsen, Pangulo. Ngem no isakripisiok met ti putotko, amangan no mapukawko nga agraman ni Shalani. Mabalin met a piliem ida a dua, ngem nasken nga aramidem ti pagrebbengam iti grupo. Wen, Pangulo. Panunotek a naimbag no ania ti nasayaat nga aramidek. Talaga siguro a saantan a maaddaan iti anak, Marshall. Awan maaramidanta no kasta man bilang. Ti napateg, ket agin-innayatta ken naragsakta nga agassawa. Agyamanak, lakay, gapu ta maawatam ti situasionta. Ay-ayatenka unay, Olive. Ket no man saanta a maaddaan iti anak, aklonenta dayta a sipupuso. Wen, lakay, ngem sapay koma ta maparaburanta met laeng iti anak. Uray maysa laeng. Ala, baket. Mapanakon iti trabahok. Ken agan-annadka met iti trabahom, ha? Edgar, sabali ti riknak ita. Nasakit ti siketko. Gapu siguro iti sikogmo. Pangngaasim ta dika koma pumampanaw. Kasapulanka ita. Talaga a sabali ti riknak. Adu ti aramidenmi ita. Adu ti imbilin ni Pangulo. Ngem, Edgar, amangan no agpasngayakon. Isu a dika koma pumampanaw. Ay. Anay ko, talaga a nagsakiten ti tianko. Ala, ni Manang Mirna pay laeng ti makaammo kenka. Rummuarkamin kada Pangulo. Nagrigat gayam ti agpasngay. Buwis buhay a kunada. Lalaki ti anakmo. Nagtaer nga ubing. Ne, apay nga agsangitka, Shalani? Makapadakes kenka dayta. Ania ni Edgar? Talaga a pinanawannak latta ket linapdak met. Imbagak kenkuana nga amangan no agpasngayakon, ngem dinak latta inkankano. Ammom met, Shalani, sabali ti lubongtayo ditoy. Isu a dika unay mangnamnama ken ni Edgar. Kasanon ti biagmi no kastoy a kanayon, manang? Panunotenna koma met a maysan nga ama. Ket pagbalansienna koma met ti orasna. Dika madanagan. Addaak laeng ditoy. Dika baybay-an. Lalaki ti putotko, Pangulo. Nataer nga ubing. Wen, Edgar. Ngem ammom metten, adu ti trabahotayo. Adu ti nasken nga asikasuentayo. Ket no adda ubing, amangan isu lattan ti pangipaayan ni Shalani iti atensionna. Pangulo. Ulitek ti naibagak idi kenka, Edgar. Agpilika. Ti grupo wenno ti putotmo? Nakapagdesisionakon, Pangulo. Ket ti grupotayo ti piliek. Nakasaganaakon a mangisakripisio iti putotko. Agrubbuatkan, Shalani. Rummuartayo, ket itugottayo ti maladaga. Ania? Agtungpalka iti bilinko, Shalani, no dimo kayat ti madaksan. Ngem nakapsutak pay laeng, Edgar. Ammom met a kaan-anakko. Ngem apay a parwarennakami? Ken dakes a maanginan ti ubing. Saan a bale ta aglugantayo iti kabalio. Diak kabaelan. Nakapsutak pay laeng. Basta, no ania ti bilin ni Pangulo, isu ti masurot. Ania? Napintas daytoy nga establesimiento. Sigurado nga adunto ti tao nga umay ditoy. Wen, Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apag-isu, pumarbangonen. Amangan no madamdama laeng, addan umay a tao ditoy. Sige, agtignaykayon, Edgar. Saankayo a maawatan, Edgar. Pangulo, ania ti aramidentayo ditoy? Shalani, pakawanennakami. Ngem nasken nga ibatim ti anakmo ditoy. Ania? Daytoy a lugar ti napilik a pangibatian. Ta sigurado nga adda makakita ket alaenda ti ubing. Nasken nga ibatim ti anakmo. Ta no adda awirmo, dimo maaramid ti responsibilidadmo iti grupo. Saan. Saan a mabalin nga ibatik ditoy ti anakko. Nasaysayaat laengen no agbatikami a dua ditoy, ket pumanawakon iti grupo. Saan a mabalin. Ala, iyegmon ti ubing, ket ibatitayon ditoy. Saan? Utoy. Saan a mabalin! Umayka, Shalani. Amangan no adda makakita kadatayo ditoy. Saan, Edgar! Ibatannak! Subliak ti anakko! Ayupkayo! Ayupkayo amin! Shalani, agkalmaka koma. Ayupka, Edgar! Awanan pusoka nga ama! Sapay koma ta agikarokayonto idiay impierno! Agtalnaka, Shalani. Dimo ngamin maawatan. Talaga a diak maawatan ti kinadakesyo amin! Impagarupko no nasayaatkayo a tao, ngem saan met gayam! Satanaskayo amin! Husto daytan. Shalani. Ilunlunodkayo amin! Sapay la koma ta dumteng ti aldaw, ket agpullokayo amin! Triplento ti rigat a malak-amyo! Ikaroyo ti inaramidyo kadakami iti anakko! Husto kunak met, Shalani. Ilunlunodko, Edgar! Dinakanto pagtalnaen ti konsensiam! Balsenka, Edgar! Balsenka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalmakan. Umaykan. Tapno makainanakan. Nasaysayaat koma laengen no pinataydak. Ngem ti insinada kaniak ti anakko. Makipagriknaak kenka, adingko. Didak maawatan dagiti kakadua, manang. Siak ti nagrigrigat, sipud sikogko ti anakko. Sayta, imbatida laeng iti igid ti kalsada. Dakesda! Dumtengto ti aldaw nga ikaroda ti inaramidda. Ikararagta laengen a sapay la koma ta adda makaala iti anakmo, ket padakkelenda a naimbag. Ket dumtengto ti aldaw nga agkitakayonto met laeng iti anakmo. Awan umasping iti kinadakes ni Edgar nga ama. No ammok la koma, Saanak a nakiasawa kenkuana. Shalani. Dumtengto ti aldaw. Balsek ni Edgar! Maimaymayangka, Edgar. Ammok ti pampanunotem. Manang Mirna. Apay ngamin a basta nagdesisionka lattan? Nagpanunotka koma pay a naimbag sakbay nga insayangkatyo ti planoyo. Kinapudnona, Manang. Makonsensiaak. Ken maasianak unay ken ni Shalani. Kasla mapukpukawen ti limbong ti panunotna. Saan ngamin a kas karina ti inaramidyo. No imbagam koma kaniak, tinulongankayo. Nasaysayaat koma laengen no inlibasmo ti aginam. Manang. Ngem awanen. Naladawen ti amin. Saantayo nga ammo no kasanon ti anakyo. Dakkel a pagyamanantayo no adda nangala kenkuana. Kasano ngay no awan? Konsensiam dayta iti tungpal biagmo, Edgar. Marcial, panagkunak ket daytoyen ti sungbat ti tarigagayta a maaddaan iti anak. Ngem burburtia pay laeng kaniak no asino ti akin-anak iti dayta. Ken no apay nga imbatida iti bilding a pagpapaayam. Adu ti posible a rason iti dayta, Marcial. Amangan no saanda a kabaelan a taripaten daytoy nga ubing, isu nga imbatida. Wenno, amangan no pinanawan ti akin-anak. Wenno, anak ti agballa. Ania? Taripatuenta daytoy nga ubing, Marcial. Ket isu ti ibilangta a pudpudno nga anakta. Wen, Olive, ipaayta kenkuana ti bara ti pammateg ti nagannak a naipaidam kenkuana. Shalani. Dinak kasarsarita, Edgar. Pangaasim koma, Shalani. Agsaritata koma iti nalapat. Tumukno sadi langit ti gurak kenka. Diak ammo no ania ti pangyarigak kenka. No maipapan iti napasamak, nagtungpalak laeng iti bilin. Apay, awan kadi ti bukodmo a panunot? No imbagada nga aramidem, aramidem lattan nga uray adda masakitan. Biag ti putotmo ti nakataya, Edgar. Ngem inaramidmo latta para iti grupo. Ayupka. Shalani. Imbilangka metten a natay. Awan ti naam-ammok nga Edgar. Ken awan ti inayatko nga Edgar. Agbabbabawiak iti isusurotko kenka. No mabalin la koma a maisubli ti amin. Sige, Shalani. Denggek amin nga ibagam. Ngem sapay koma ta dumtengto ti aldaw a maawatam met ti kayatko nga ipakaawat kenka. Diosko, ita la a kumamangak kenka. Gapu ta nakalipatak gapu iti ragsak ditoy lubong. Ngem pakawanennak koma iti inaramidko. Sapay koma ta nakalasat ti anakko. Dawatek a sapay koma ta adda mangipateg kenkuana. Kasta met a dawatek a sapay koma ta makaruarkami iti daytoy a lugar ket agsublikamin iti lawag. Shalani? Addaka gayam dita, Manang. Wen, ket nakitak ti panagsangsangitmo. Maawatanka, ken mariknak ti dagensenmo. Kasla mapukawko ti limbong ti panunotko. Kayatkon ti pumanaw ditoy. Gapu ta no makitkitak da Edgar ken dagiti kakadua, ad-adda a marubruban ti sakit ti nakemko kenkuana. Ala, dumngegka a naimbag, Shalani. Adda napanunotko a wagas tapno makalibasta ditoy. Ay na, makapayatka talaga, anakko. Ne, sika laeng met ti makaay-ayam ken ni baby. Ania? Ipasublatmo met kaniak a. Ket wen a, duata a makiay-ayam kenkuana. Ne, nagkatawa ketdin. Talaga a naragsak a. Kasla maawatanna ti ibagbagak a. Talaga a maray-awak kenka, baby. Narnakanen dagiti kakadua, Shalani. Daytoyen ti gundaway tapno makalibasta. Ngem manang, amangan no maisagmakta iti aramidenta. Sapay koma ta saan. Manang. Ala, saggaysata iti awiten a paltog. Ket no kasapulan a makilabanta, aramidenta. Iaplikarmo dagiti insursuromi kenka. Sige, manang. Sige. Agawaam, Shalani. Sadino ti papananyo? Manang Mirna, napuotanda ti ipapanawta. Agawaam, Shalani. Pumanawkan. Makalibas ngata da Shalani ken Mirna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudurso a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Narnakanen dagiti kakadua, Shalani. Daytoyen ti gundaway tapno makalibasta. Ngem manang, amangan no maisagmakta iti aramidenta. Sapay koma ta saan. Manang. Ala, saggaysata iti awiten a paltog. Ket no kasapulan a lumabanta, aramidenta. Iaplikarmo dagiti insursuromi kenka. Sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sadino ti papananyo? Manang, napuotanda ti ipapanawta. Agawaam, Shalani. Pumanawkan. Agawaam. Manang. Agawaam. Panawannak ditoyen. Talaga a dida agsardeng a mangkamkamat kadakami. Dios, iti kastoy, napuotanda ti ipapanawmi. Agsublikayo no diyo kayat ti maisagmak. Diak ida ikaskaso. Basta agtarayak latta. Shalani! Dimo ida ikankano, Shalani. Basta partakam ti agtaray. Talaga gayam a saankayo nga agsardeng, ha? Shalani, pumanawkan. Diosko, napuntaan ni Manang Mirna. Partakak ti agtaray. Sapay pigsanan ti agtudo. Tumarayak latta. Ikagumaak ti makalibas. Pakawanennak koma no dikan matulongan, Manang Mirna. Shalani! Patayenka laengen no sika met laeng ti mangisagmak kadakami! Panay, napuntaan ti abagak. Ngem tumarayak latta. Agsayasayan ti dara iti abagak. Ket maulawak. Apag-isu, addaakon ditoy karian. Tumpuakak ditoyen. Nasaysayaaten a ditoyak a matay. Ngem ti matayak iti ima ni Edgar. Awanen ni Manang Mirna, Pangulo. Talaga a kasta. Ammoda met ngamin ti pagalagadantayo. Ngem apay a pinanggepda pay laeng ti aglibas? Pangulo. Saan a mabalin a palubosantayo ida. Kasano no isuda a mismo ti mangisagmak kadatayo? Maawatankayo, Pangulo. Ket kasano ti bangkay ni Mirna? Itabontay lattan. Ta adda met nakakaduaantayo nga uray kaskasano. Dakkel met ti naitulongna iti grupo. Wen, Pangulo. Ket ni Shalani, siguradoka a naparmekmo? Wen, Pangulo. Saanen a makalasat daydiay gapu ta pinagsasarunok ti nangpaltog idiay timpuakanna. Sadino ngata ti ayanko? Diakon malagip ti simmaruno a napasamak kaniak. Ti laeng panangpaltog da Edgar ti malagipko ken ti panagbatayko idi kayo. Malamminak unay. Nakapsutak. Gapu ta adun ti dara a nagsayasay ditoy abagak. Diosko, no kanibusanakon daytoy, dawatak ti pammakawanmo kadakami. Dakami ken ni Manang Mirna. Ket awatannakami koma iti pagariam. Ket sika koman ti makaammo iti anakko. No sibibiag pay, kasta met ken ni nanangko. Oh, apay a narabiianka a nagawid? Pasensiakan, Olive. Adda intulodmi idiay pagagasan. Ha? Asino? Kaduayo iti serbisio? Saan. Am-ammom ti impanmi idiay. Asino, Marshall? Ni Shalani. Ha? Impanmi idiay ospital. Agpayso? No kasta, sibibiag pay ni Shalani? Ngem apay nga impanyo idiay ospital? Diak ammo no ania ti husto a napasamak kenkuana. Nakita laeng dagiti mangngalap idiay igid ti baybay nga awan puotna. Ken adda sugatna. Diosko, ania ngata ti napasamak iti gayyemta? Nagkiddawda iti tulong kadagiti kapulisan, ket dakami ti nagresponde. Intulodmi iti pagagasan. Madama metten ti imbestigasion maipapan iti daytoy a kaso. Diosko, sapay koma ta maagasan ti gayyemta. Ket maammoanta no ania ti pudno a napasamak kenkuana. Edgar, apay a nalidayka? Pangulo, mariknak ti iliwko ken ni Shalani ken iti putotko. Ania? Ita laeng a maamirisko a napateg da gayam kaniak. Ita a napukawkon ida. Ania? Wen, Pangulo. Diakon kabaelan ti singir ti konsensiak gapu iti dinudursok a pangngeddengko. Imbatitayo ti putotko iti igid ti kalsada. Ken siak a mismo ti nangpatay iti babai nga inay-ayatko. Dakesak, Pangulo. Dakesak. Edgar! Kasla mapukawko ti limbong ti panunotko gapu iti inaramidko. Agbabbabawiak. Isu a no mabalin, sumukotayo laengen ket mangabaruanantayo. Ania? Agballaka kadin, Edgar? No aramidentayo ti kasta, insagmaktayon ti bagbagitayo. Nasaysayaaten, Pangulo. Ngem ti agnanayon nga aglemlemmengtayo. Kunam laeng dayta gapu iti kapapanunotmo ken ni Shalani. Oh. Ngem agmawmawto dayta, ket agsubli ti regtam nga agserbi iti grupo. Kumusta, Marshall? Ania ti damag maipapan ken ni Shalani? Awan pay. Gapu ta saan pay a makasarita a naimbag ni Shalani. Ania? Napukawna ti limbong ti panunotna? Saan met. Na-trauma laeng. Ngem sigun iti doktor, agsublinto met laeng iti sigud. Ket base iti initial nga imbestigasion, nakiranget ni Shalani. Gapu ta adda nakitami a paltog iti abay ti nakasarakanmi kenkuana. Diosko, ania daytoyen a napasamak iti gayyemta? Patiek a nalaus a rigat ti nalak-amanna. Ngem pagyamanantayo laengen ta sibibiag ni Shalani. Ket nagsublin ditoy lugartayo. Agyamanak, gapu ta sibibiagak pay. Wen, Shalani. Ket pagyamananmi unay ti pannakitinnulongmo kadakami tapno mabibiit a marpuog ti grupo a nakikappengam. Wen, Marcial. Gapu ta kayatko nga agikkaroda iti nagbasolanda. Awan umasping iti kinadakesda. Shalani. Adu a biag ti nadadael gapu kadakuada. Adu ti biktimada. Isu a dakkel unay ti ragsakko. Gapu ta natiliwda met laeng. Ket agpapadakami nga agpullo iti pagbaludan. Dika agdanag. Saanka nga agbayag ditoy pagbaludan. Gapu ta biktimaka laeng. Rummuarkanto iti mabiit, ket mangabaruananka. Nana Aurea, agsaganakayo. Mapantayo sarungkaran ni Shalani idiay pagbaludan. Anian ti kastoy? Nagsubli nga agpayso ti kaanakak. Ngem iti met pagbaludan ti nagtungpalanna. Wen ngarud, nana. Ngem ti pagyamanantayo, sibibiag iti panagsublina. Sabagay, hustoka, balasangko. Sayang laeng, gapu ta awanen daydi Nana Loling. Ket saandan a nagkita pay. Wen ngarud, balasangko. Ngem ala, awan maaramidantayo. Ti napateg, sibibiag ni Shalani. Awan ti dakes a napasamak kenkuana. Agyamanak unay, gapu iti isasarungkaryo kaniak, Auntie Aurea. Ay. Olive. Ay, Diosko, agyamanak unay. Gapu ta sibibiagka, balasangko. Wen, Auntie. Sibibiagak. Ket dakkel a pagyamanak. Gapu ta da Marcial ti nangispal kaniak. Dakkel unay ti panagyamanko. Gapu ta uray ditoy pagbaludan ti nagtungpalak, nasirayak manen ti lawag. Saanmi nga impagarup a kastoy gayam ti nagbanagam, Shalani. Ngem saan a bale, ti napateg ket ti agdama. Wen, Olive. Ni Nanang, apay a diyo kadua? Shalani, dika koma makmaklaat. Ngem nabayagen a pimmusay ti inam. Ania? Wen, Shalani. Ket ammom kadi, uray iti maudi nga angesna, ti panagsublim ti ur-urayenna. Ngem napaay. Ngem imbilinna a no agsublika, ibagami kano kenka nga ipatpategnaka unay. Awan umasping iti kinadakesko. Gapu ta diak dimngeg ken ni nanangko. Ken adu dagiti rinuotmi. Adu ti naisagmak gapu iti pinarnuaymi a gulo. Aginggana addaanak iti anak. Ngem sumagmamano laeng nga aldaw ti panagkaduami. Gapu ta imbatimi iti igid ti kalsada. Ket sipud idi, awanen damagko kenkuana. Ania? Wen, Olive, Auntie Aurea, ngem diak nagayatan dayta. Ket dayta ti makagapu no apay a naglibaskami ken ni Manang Mirna. Ngem diak sanggasat ta napaltogan. Inka gumaak ti naglibas. Gapu ta kayatko nga agparang iti otoridad. Tapno maikaromi kadagiti kakaduak ti nagbasolanmi. Ket saanak met a napaay. Isu nga uray mabaludak iti tungpal biagko, gapu ta awan met laengen nagmamaayan ti biagko. Ken kangrunaan ti amin, inikkak iti sakit ti nakem ni Nanang. Pimmusay gayamen a diak man la nakapagkiddaw iti pammakawan kenkuana. Ken kasta met nga inyadayoda kaniak ti patpategko unay nga anakko. Napagsusurotkon dagiti pasamak, Marcial. Saanak nga agbiddut. Ni Baby ti dakdakamaten ni Shalani nga anakna. Wen ngarud, Olive. Anian a pannakairanranana? Naimbag unay ti Namarsua, gapu ta data ti nakakita, ket saanta a nabaybay-an ti ubing. Ngem malidayanak unay, gapu ta ti ammo ni Shalani ket natayen ti anakna. Saan a bale. Ipudnotanto ti amin kenkuana, ngem saan pay nga ita. Urayenta a mawayawayaan iti pagbaludan. Ngem mawayawayaan pay ngata, Marcial? Wen, Olive. Gapu ta maysa la nga biktima. Isu a patiek a saan nga agbayag iti pagbaludan. Edgar, Pangulo, nasayaat met ta nagkikitatayo manen. Sibibiagka, Shalani? Wen, ipagarupyo siguro a natayak, ngem nagbiddutkayo. Agkikitatayo pay laeng ditoy pagbaludan. Shalani. Agikarotayon iti adu a nagbasolantayo. Ngem nagasgasatak pay laeng gapu ta nawayawayaanak. Shalani. Agikarokayo metten iti adu a nagbasbasolanyo. Ket pulos a diyonton masublian ti aramidyo. Gapu ta agpullokayon ditoy pagbaludan. Shalani. Pakawanennak koma, Shalani. Sakbay nga agkiddawka iti pammakawan kaniak, agkiddawka pay iti pammakawan iti Namarsua. Gapu ta isu ti kangrunaan a nakabasolam. Nawayawayaanen ni Shalani, Marcial. Panawen metten tapno ipudnota ti amin kenkuana. Wen, Olive, gapu ta saan a mabalin nga ipaidamta kenkuana ti anakna. Ngem, kasano no ipanawna ti anakna? Sigurado a kailiwkonto ni Baby. Kasaritata a naimbag ni Shalani. Kiddawenta a dina yad-adayo ni Baby no mabalin. Sapay koma ngarud ta kasta, tapno saan a mayadayo kadata ni Baby. Dakayo gayam ti nagkatuloyan, Marcial, Olive. Wen, Shalani. Ket pakawanannakami koma. Awan ti rumbeng nga ikiddawanyo iti pammakawan. Gapu ta talaga a dakayo ti naituding iti tunggal maysa. Ay, makariknaak laeng iti liday gapu iti panangdadaelko iti biagko. No koma dimngegak kadakayo, saan koma a kastoy ti nagbalinan ti biagko. Rugiam ti mangabaruanan, Shalani. Ngem kasla awanen ganasko nga agbiag. Gapu ta sisiak laengen ti nabati. Awanen daydi nanang. Ken awan metten ti anakko. Saanka nga agmaymaysa, Shalani. Addakami a gagayyemmo. Ken adda ti anakmo. Anakko, kunam? Wen, Shalani. Kinapudnona, dakami ti nakaala ken ni Baby iti nangibatianyo kenkuana. Pinadakkelmi ken imbilangmi a pudpudno nga anakmi. Diosko, anian a nagsayaatka. Gapu ta dimo binaybay-an ti anakko. Ket dakayo pay a gagayyemko ti nangpadakkel kenkuana. Wen, Shalani. Ngem pangaasim ta dimo koma yadayo ni Baby kadakami. Napategen kadakami. Ket diak kabaelan no iyadayom pay. Dikay madanagan. Gapu ta diak alaen ni baby. Gapu ta diak met la kabaelan a padakkelen a sisiak. Ken kayatko pay a biroken ti bagik. Ti laeng kiddawak, diyo koma baybay-an. Umadayoak, ket mangabaruananak. Agsubliakto inton mapasayaatkon ti biagko, ket tumulongak para ken ni baby nga anaktayo. Nanang, addaak ditoy ayan ti sakaanan ti tanemmo. Pakawanennak koma iti nar-aramidko. Dakkel ti babawik no koma dimngegak kadakayo. Saan koma a kastoy ti nagbanagek. Dinudursok a pangeddeng. Dayta ti nangitonda kaniak iti nakaisagmakak. Ammok a nalidaykayo a nangipulang iti biagyo gapu kaniak. Ngem saan a bale, gapu ta mangabaruananak, ket pasayaatek ti biagko. Ket dagiti bilinyo ti agbalin a giya kaniak. Ala, huston. Huston, Shalani, kaanakan. Pumanawtan ditoy sementeryo. Gapu ta patiek a dinaka kayat a kitkitaen ti inam nga agsangsangit. Dimon panunoten ti naglabas. Ti napateg, ti adal a naagsaomo gapu iti kapadasam. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dinudursok a Pangngeddeng. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.